Indra dari kelas 2A dengan NIM 24241120 semester 3. Di sini saya akan mengajarkan cara batuk efektif untuk mengeluarkan sputum pada pasien. Jadi baik, yang pertama kita melakukan pengenalan diri kepada pasien dan meminta sertifikasi untuk persetujuan melakukan tindakan. Baik, assalamualaikum, selamat siang Ibu. Siang. Perkenalkan, nama saya Indra. Di sini saya akan mengajarkan kepada Ibu cara batuk efektif untuk mengeluarkan sputum pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik. Lalu setelah itu kita mengarahkan pasien untuk melakukan duduk atau dengan gaya Fowler. Silakan Ibu, saya bantu. Sebelum melakukan tindakan, di sini saya akan memakai sarung tangan atau handscone terlebih dahulu. Lalu setelah itu kita ajarkan kepada pasien cara batuk efektif. Baik Ibu, silakan tahan nafas, tarik nafasnya selama 4 detik. 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik. 1, 2, dan hembuskan melalui mulut. Ulang lagi Ibu, tarik nafasnya. 1, 2, 3, 4, tahan. 1, 2, hembuskan melalui mulut. Lalu setelah itu sekali lagi kita ajarkan cara batuk efektif kepada pasien. Kita akan tampung sputumnya di dalam pot ini. Jadi Ibu, kalau saya instruksikan Ibu untuk batuk, Ibu batuknya dikasih dalam sini ya. Baik Ibu, lakukan tarik nafas selama 4 detik. 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik. 1, 2, hembuskan, batuk. Nah, jika pasien tidak mengeluarkan dahak atau susah sekali mengeluarkan dahak, kita lakukan terapi kepada pasien untuk melancarkan pengeluaran dahaknya nanti. Jadi di sini kita akan melakukan terapi yang nama terapinya itu fisioterapi dada dengan cara memukul punggung pasien seperti ini. Nah, jika setelah itu kita ambil kembali pot sputum dan kita arahkan pasien untuk memegang pot sputum. Baik Ibu, jika Ibu ingin saya sementara melakukan terapi kepada Ibu, jika Ibu ingin batuk ya Bu.